whiner, j'aime trop ça. Continue à whiner, j'aime trop ça. Déhanche-toi comme ci, comme ça. Faut que tu whines d'être ça. Suis-moi sur la musique, laisse-moi faire, laisse-moi faire. T'es une reine sur la piste, tu mérites la couronne. Hello guys, hello everybody. Plus sérieusement, bonjour et salut. Alors aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo où je vous parle un peu de ma petite vie de jeune maman, où je vous donne un peu des conseils et vous dire un peu ce que je pense en fait. Donc voilà, je vais commencer par vous expliquer la vie de jeune maman. Qu'est-ce que ça fait, en quoi ça change et comment tu vois les choses à peu près. Enfin moi personnellement, hein. Après je dis pas que toutes les mamans voient comme moi, mais moi personnellement ça a changé ma vie, mais énormément. En fait maintenant quand je pense plus à moi toute seule en fait. Je pense à lui en fait. Je me dis que je suis plus toute seule, que maintenant j'ai vraiment une réelle raison de vivre et que je vis plus pour moi toute seule en fait. Ça veut dire que tout ce que je fais en fait, c'est plus que moi en fait. C'est Déborah et Aïdel en fait. Et franchement c'est magique. C'est vraiment magique. Après ce qui est dur c'est que en gros notre jeunesse elle n'est pas tout à fait terminée. Ça veut dire qu'en étant maman, il faut aussi vivre sa vie de jeune fille. Parce que c'est très important et pas le délaisser de côté en fait. Parce qu'il y en a beaucoup qui sont là à dire ouais quand t'es maman t'as plus le droit à ça, t'as plus le droit à ça, t'as plus le droit à ça. Certes c'est vrai, mais faut pas oublier que avant d'être maman, t'es une jeune fille en fait. Que t'es jeune, que t'es... comment expliquer, que t'es pas vieille déjà de 1. Donc la vie de jeune fille en fait, vis là à fond en fait. Ça parce que t'es maman que tu vas t'arrêter, t'empêcher de vivre. Non, t'es maman mais t'as le droit de vivre, t'as le droit d'être contente, t'as le droit de danser, t'as le droit de tout ce que tu veux. Certes il y a des limites, certes tout doit être dans le respect, mais faut pas se dire que c'est bon je suis maman, j'ai plus le droit à ça, j'ai plus le droit à ça, j'ai plus le droit à ça. Certes il y a des limites, certes parce que quand même t'es maman, tu dois donner l'exemple à ton fils, etc. Mais tu dois te dire que ta vie elle s'arrête pas là en fait, la vie elle continue. Et toi aussi ta vie de jeune fille doit continuer en fait. Tout simplement se dire que c'est très important de ne pas délaisser sa vie de jeune fille. Parce que plus tard ce qui est sûr c'est que tu regretteras en fait. Là tu dis que tu as eu un enfant tôt et que tu as le droit à rien. Non, te prive pas en fait. Te dis pas parce que j'ai eu un enfant, stop, ma vie elle est terminée, elle est fichue. Non, même si pour certaines filles je sais que le papa il veut pas assumer, ou il est pas là, ou il est parti. T'arrêtes pas à ça en fait. Dis-toi que certes j'ai un enfant, certes je suis toute seule, mais la vie elle continue en fait. Le bébé il est là, il faut que tu vives pour lui, il faut que tu grandisses pour lui, il faut que tu sois un exemple pour lui en fait. Vraiment un exemple pour ton enfant. Et vraiment pas s'arrêter au fait que tu sois maman et que tu as le droit à plus rien et que les gens te regardent. Franchement on s'en fout des gens. On s'en fout des gens. Donc en fait c'est dire que un enfant en fait c'est pas la fin du monde, clairement. Certes ta vie elle devient plus compliquée, certes tu penses plus à toi toute seule mais à toi et ton enfant, mais pas s'arrêter là en fait, pas s'arrêter là parce que franchement être maman c'est un plaisir, c'est une joie, c'est beau en fait, c'est vraiment beau. Et dis-toi que tu as une chance malgré que tu l'as eu tôt, malgré que tu es toute seule, dis-toi que c'est pas fini. Et que ta vie de jeune fille aussi n'est pas finie en fait. Donc profite, vis pour toi, vis pour ton enfant, tu t'en fous des gens. Franchement les gens on s'en fout, on en a rien à foutre d'eux. Quand tu t'occupes de ton enfant, ils sont pas là. C'est toi qui achètes les couches, c'est toi qui t'en occupe de lui, on s'en fout des gens. Donc franchement les filles, restez focus, mais vraiment très important. Et aussi ce que je peux dire par rapport à la vie de jeune maman, c'est surtout par rapport aux études. Ceux qui ont la possibilité et ceux qui ont la force, franchement, ne lâchez pas, n'arrêtez pas en fait. Ne vous dites pas que parce que j'ai un enfant, je dois m'arrêter, je dois m'occuper de lui et je dois tout lâcher. Non, certes, tu as un enfant, certes, il est arrivé trop tôt, certes, ça va je dis pas que ça va te bloquer, mais ça va être très compliqué avec les cours, mais rien n'est trop tard en fait. Rien n'est trop tard. Dis-toi que là, à l'école, etc., tu le fais pour lui et que c'est pour être mieux plus tard en fait. C'est pour que tu sois encore mieux, que tu aies une bonne situation, que tu sois bien, surtout financièrement. Parce que franchement, s'arrêter à un bac, je dis pas que bon, sans le bac, tu peux rien faire. Hein, mais clairement, tu as le bac, tu t'arrêtes, perte. Vraiment perte en fait. N'arrêtez pas vos études parce que vous avez un enfant, non. Au contraire, allez-y, continuez, battez-vous, allez jusqu'au bout. Dites-vous que c'est pour être mieux plus tard et mettre votre enfant mieux plus tard aussi. Et lui donner l'exemple en fait. Qui se dit, ah, malgré ma maman, elle m'a eu jeune,
bah en fait elle a rien lâché pour moi en fait. Elle allait jusqu'au bout pour moi malgré qu'elle a été seule, malgré qu'elle s'est battue pour moi toute seule, malgré que j'étais là et que c'était compliqué. Elle a rien lâché, faut se dire ça en fait. Franchement la vie de jeune maman certes c'est très dur, c'est très compliqué, mais surtout ne rien abandonner et ne rien lâcher. Être jeune mère ne veut pas dire que c'est la fin du monde, ne veut pas dire honte, ne veut pas dire déception, ne veut pas dire que c'est la fin du monde. Non en fait, la vie elle continue, ta vie de jeune fille elle continue, reste là, juste faut faire très attention à ce que tu fais parce que ça peut avoir des répercussions sur ton enfant. Donc voilà en fait, t'es jeune, certes t'es maman mais t'es jeune, faut surtout pas oublier ça, c'est très important, se dire que je suis maman mais je suis jeune. Et ma vie de jeune fille n'est pas encore terminée. Certes, je suis maman, certes, il y a le bébé, mais ma vie de jeune fille n'est pas terminée. Faut se dire ça, c'est très important. Bon, après là, ça va être plus pour les mamans qui sont dans la même situation que moi, qui ont un enfant malade. Franchement, ça, dites-vous que c'est rien en fait. Dites-vous que c'est rien. C'est votre enfant, vous l'aimez, c'est vos 9 mois. C'est votre tout en fait, c'est votre tout. C'est pas parce qu'il est malade que je vais pas l'aimer. C'est pas parce qu'il est malade que c'est la fin du monde. C'est pas parce qu'il est malade que je vais m'empêcher de vivre, que je vais m'arrêter de vivre. Non en fait, du tout, certes il est malade, mais c'est votre enfant, vous l'aimez. Vous avez assumé toute la grossesse pendant 9 mois, c'est pas pour baisser les bras, non. Dites-vous que je vais rester forte pour lui ou pour elle. Je vais pas m'arrêter là, je vais pas baisser les bras, surtout pas maintenant en fait, surtout pas maintenant. Au contraire, être là pour lui, c'est très important. Être là pour lui, très important, parce que ce qu'on sait pas, c'est que les bébés, les enfants, ils ressentent tout en fait. Quand t'es mal, ils le ressentent. Moi, je sais, ça m'est déjà arrivé une fois de pleurer devant mon fils et me regarder comme ça. Ça se voyait, enfin, je sais pas comment vous expliquer, mais ça se voyait qu'il ressentait. Et c'est waouh, c'est beau. Et depuis ce jour-là, je me suis dit non, certes, je peux craquer, mais être triste devant mon fils, jamais. Jamais, never. Déjà qu'il endure beaucoup, déjà qu'il en bave beaucoup. Je vais pas lui rajouter encore ma souffrance en fait. Donc, surtout restez forte pour votre enfant, donnez la force, gardez le sourire. En fait, vous arrêtez pas là, vous dites pas parce qu'il est malade. Il faut que je fasse attention. Enfin, oui, il faut faire attention. Et vous ne dites pas parce qu'il est malade, je vais me priver de ça. Non, certes, il est malade, mais ça reste un enfant. Ça reste un enfant comme les autres. Et il a le droit au bonheur, en fait. Il a le droit au bonheur. Et il a le droit à la vie. Il a le droit à la joie. Il a le droit à tout, en fait. Donc, vraiment pas s'arrêter parce qu'il est malade. On va pas faire ça, on va pas faire ça. Non. Tout ce que vous pouvez faire, faites-le, en fait. Faites-le. Donc voilà, et après c'est très dur d'avoir un enfant malade étant jeune. C'est très dur, même pas qu'étant jeune, hein, mais même étant vieille ou quoi que ce soit, c'est très dur en temps normal. Mais étant jeune, c'est encore plus dur parce qu'en fait, étant enceinte, tu dis pas que... Tu penses pas à tout ça, tu dis pas qu'il va être malade, qu'il faudrait que je fasse attention, il y aura ses soins, etc. Certes, mais là en fait, il est là, c'est comme ça. Et gardez espoir, surtout ne baissez pas les bras. Gardez espoir. Certes, il y a des moments où ça va être dur. Certes, il y a des moments où vous allez traverser une mauvaise période. Moi, je sais, des fois, je ne vous cache pas, il y a des fois où je suis très mal, où je pleure, où je suis en dépression. Mais je me dis, en fait, il est en vie. Jusqu'à aujourd'hui, il se bat, en fait. Et pourquoi moi, je vais culpabiliser là, être mal, alors que lui, il se bat, en fait. Non. Donc voilà, tout ça pour dire que la maladie n'arrête pas l'amour. Très important. Regardez bien cette phrase, la maladie n'arrête pas l'amour. Et bah, c'est votre enfant en fait. Et surtout, n'oubliez pas qu'il ressent tout. Tout se ressent. Donc voilà. En tout cas, je vous fais des gros bisous. J'espère que cette petite vidéo vous aura plu. Comme d'habitude, abonnez-vous, likez, partagez, activez la petite clochette en bas. Et on se dit à bientôt pour une prochaine vidéo. Bye. Maladie, tu mérites la couronne. Maladie, tu mérites la couronne.